Akka tessuli temlilit gar la JSK akked Lbeyyeḍ, Lmuludya n Lbeyyeḍ, dinna di Lbeyyeḍ, s ugmuḍ n ulac ar ulac, 0 à 0, ilmend n wass wis xemsa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, d yiwet n temlilit anda neḍmeɛ, bien sûr, bac akkenni la JSK ad terbeḥ timlilit akkenni, mais maɛlic, au moins tewwi-d un match nul, ulac ar ulac, xas akkenni ar tura ad nettraǧu diɣenni i lweqt ara d-tawi iswi di tilɣuɣa. Xemsa temliliyin neɣ rebɛa temliliyin ur d-tewwi ara ula d yiwen yiswi, c'est un peu difficile à comprendre i yiwet terbaɛt tameqqrant akka am la JSK, mais maɛlic, mazal lxir ar zdat. Ad d-nini kan, timlilit akkenni n Lbeyyeḍ, aṭas n lɣaci i d-yerzan, aṭas n yimferrjen n Lbeyyeḍ d wayen d-yezzin akkit di Lbeyyeḍ, Sɛida, bla ccek ruḥen-d akkit di tamiwin yemxalafen, Mecriya, ruḥen-d ad walin tarbaɛt n la JSK, c'est rare, xaṭer dinna, di les hauts plateaux akked le sud algérien, iqerreb-d le sud dinna. Donc, rzan s waṭas. Ula d imsebɣiyen n la JSK, les supporters n la JSK, rzan diɣenni aṭas yid-sen quand même, ṭawlen akken qqaren, rzan ar dinna bac ad d-walin timlilit akkenni, u diɣenni ad bedden ar terbaɛt, ar tama n terbaɛt-nsen, d ayen yessefraḥen, xas nneɛtaben, xellṣen deg leǧwab-nsen, ya meɛna rzan bac ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Donc, akkagi ihi, ad wen-id-fkeɣ kan une dernière fois aniwa i d-yekkan di temlilit akkenni, akka d-tettwalim d akkenni, le 11 entrants, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Crayṭya, Buḥkak, Ṭaleḥ, Buxencuc, Ḥerrak, Bumecra, Ɛlili, Mwaki akked Gnina. Bien sûr, llan-d les remplaçants mbeɛd, mais ur ten-id-ɛqileɣ ara. Ad ten-id-afem i le texte d'accompagnement, ad nẓer anwa i d-ikecmen. D acu les remplaçants yewwi Ɛebdelqader Ɛemrani, d Bumeɛza, Geṭṭal, Ben Zayed, Neccaṭ, Menṣuri, Zerdum, Ben Saḥa, d wigi i yewwi ɣer dihina bac ad d-remplacin. Bla ccek nwala kecmen-d au moins tlata, donc ad d-nawi ismawen-nsen, ad ten-id-tafem i le texte d'accompagnement n la vidéo-yagi akked les vidéos ara d-nawi ɣef temlilit-akini. D acu ara d-nini kan, bien sûr, llan wid iɣaben, ɣab Sanogo, Ouattara, Uqasi, Souyad, Ben Youssef, llan wiyiḍ ɣaben ɣef temlilit-akini, acuɣef kul yiwen d acu i yesɛa d aɣbel, bac mebla ma nenna-t-id akka tura dakini, ad d-nuɣal ɣur-s, bien sûr, i temliliyin ara d-nexdem ar zdat yid-wen. Ad d-awiɣ i taggara d acu les résultats n wass-akini, ma tebɣam ad ten-id-twalim, les résultats la cinquième journée, akka d-tettwalim dakini. Donc, tamezwarut, ad d-nini kan llant snat temliliyin ur d-llant ara, CRB akked Lmuludya n Lezzayer, l'USMA akked Paradou. Acuɣef? Axaṭer am CRB, am Lmuludya, am l'USMA, sɛant imyuraren s waṭas di terbaɛt taɣelnawt n tmurt, n les locaux, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Ma les résultats nniḍen, Larebɛa terbeḥ deg wakal-is sin yiswiyen ɣer ulac, zdat n Biskra, CS Constantine akked Lmuludya n Wehran xedment ulac ar ulac, Cclef terbeḥ karṭuni rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif, NC Magra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura, l'USM Xancla terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid i d wara d-temlil la JSK deg uḥric i d-iteddun, mačči deg uḥric i d-iteddun, deg wass i d-iteddun tilɣuɣal, neɣ la sixième journée. La sixième journée, ma tebɣam ad awen-id-fkeɣ, bien sûr, la JSK, ad turar Celɣum Lɛid ass n 2 Tubeṛ, d ass Lḥedd, ɣef 4 tmeddit ara d-tili dihina di Celɣum Lɛid, en déplacement. Lweqt ideg tirebbuyaɛ nniḍen tella l'MCO USMA, l'MCA ASO, la JS Saoura CRB, Celɣum Lɛid akked JSK, donc nenna-t-id, Sṭif akked CSC, le PAC akked l'USM Xancla. Tagi, donc, d la sixième journée, ad nuɣal ɣur-s ar zdat, bien sûr, ad d-nawi ɣef wayakini. Voilà, llant temliliyin ara d-yilin ass n lǧemɛa 30 septembre. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal akkit ɣer wayakini. L'essentiel, ass-akini tfuk temlilit gar la JSK akked Lbeyyeḍ. Dihina di Lbeyyeḍ, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. D yiwet n temlilit i d-ḥeḍren aṭas n yimsebɣiyen neɣ les supporters, n yimferrǧen, nwala d l'atmosphère n unnar umenzu n novembre, ticki ara yeččar. Alors, annar-inna yettawi 25 000, ma ur ɣliṭeɣ ara, 25 000 yettawi les supporters neɣ les places, yesɛa 25 000 les places. Un 1er novembre yeččur di tama ɣer tayeḍ. Voilà, donc, ula dihina di Lbeyyeḍ, tekker-d une ambiance d tameqqrant deffir n Muludya n Lbeyyeḍ, d ayfi tesɛa imsebɣiyen iǧehden i d-yettruḥun akka s waṭas. Nekkni, la JSK, bien sûr, le prochain match, mazal, mazal, mazal i lweqt ara d-yili, le prochain match ara d-yilin dakini gar la JSK à domicile, i lweqt ara d-yili, ur t-id-heggaɣ ara, le match mbeɛd Celɣum Lɛid, donc, nettat la JSK akked Paradou. La JSK d Paradou, mazal ur tprogramme ara la ligue de football professionnel. D acu ara d-nernu? Ad d-nernu kan awal ɣef imferragen neɣ les arbitres, xedmen leqdic honnête, xedmen leqdic lɛali, ass-akini ur nwala ara akka ayen n diri ara izeɛfen tama neɣ tayeḍ. Xas nwala lǧiha n Lbeyyeḍ, llan wid izeɛfen i la main courante, llan wid i d-ikecmen ar dinna, zeɛfen akkagi, beggnen cwiya lɣiḍ-nsen ɣef kra n les actions, ladɣa di taggara n temlilit. Anwi les arbitres? Boutarɛa, Ben Ali, Ḥalam, Ḥalam akked Ben Ɛebdellah. D wikini d les arbitres n wass-akini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef temlilit-akini, la JSK akked Lbeyyeḍ. Tuɣal-d avec un point la JSK. Ur neẓri ara tura Xancla, puisque texṣer, neɣ Xancla ass-akini, acḥal akini le score, l'USM Xancla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid, lmeɛna-s la JSK ad tuɣal ɣer wemkan wis 16, xas akka tewwi-d un point, ad tuɣal malheureusement ɣer wemkan wis 16, ma ur ɣliṭeɣ ara. Qqareɣ-d akkagi parce que ilaq ad vérifier, ḥemmleɣ ad vérifier, mais qqareɣ-d sous condition, attention, imi ara d-nefk résultat, neɣ ad d-nefk une appréciation, qqareɣ-d ma ur ɣliṭeɣ ara, axaṭer nezmer ad neɣleḍ ula d nekkni. Donc, Celɣum Lɛid iṣubben ɣer wemkan wis 16 s yiwet tneqqiṭ, axaṭer la JSK tesɛa un meilleur goal average, imi Celɣum Lɛid tesɛa yiwet tneqqiṭ, d acu, tencaisser tesɛa les buts, lweqt ideg la JSK tencaisser tlata les buts. Zdat n la JSK d Lmuludya n Wehran, tesɛa tlata tneqqiḍin, tesɛa un goal average, wwin-as-id rebɛa les buts, donc, umbeɛd zdat-s, l'USM Xancla i d-yulin ɣer wemkan wis 13. Imi terbeḥ ass-akini, tuli-d ɣer wemkan wis 13. Donc la JSK mazal-itt deg umkan wis 15, s yiwet tneqqiṭ ɣer deffir-s Hilal Celɣum Lɛid deg tqacuct n classement CC, attan s 13 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id, d acu tura, xemsa temliliyin, tettabaɛ-itt-id l'USMA s 12 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, CRB s 9 tneqqiḍin tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, Cclef attan deg umkan wis 4 s 9 tneqqiḍin, d acu turar xemsa temliliyin. Voilà. Donc, umbeɛd ad nuɣal ad nawi akkit le classement akini, ad t-id-twalim di la page akini officielle, la page n le direct akini, ma tebɣam ad t-id-twalim mbeɛd. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka di srid akini, ma ur ikupp ara, ncallah ur ikupp ara, mazal yettkemmil le direct. Ad nuɣal ɣer zdat, ɣef akkit les résultats akini, ad nwali les réactions, surtout n Ɛemrani, d acu ara d-yini mbeɛd mi d-tella le match nul akini, d acu yettwali deg-s, est-ce que c'est positif, est-ce que c'est négatif? Netta ad yeḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ la JSK timlilit akini, malheureusement ur tessaweḍ ara. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i temliliyin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.